1972 оной Уласай баяр нааданда 512 хүгшэн зодолсоноос Увс аймагай Һэргэсэ сумын арьяатад дархан эбэргэ Баян Мүнхэ Ёстобон түрүүлжэ, Түб аймагай Эрдэнэ Санда сумын арьяатад дархан эбэргэ Мүнхэ Бат найман дабан үзүүрлээ. Далай дайнай дархан абарга үндэһэнэй спортын ууган габьяата мастер Түбэдэн Доржо, далай дайнай дархан абарга Дамдинаараа зүүн баруун талын магнайда гаража, хүшэр түбхын барилдаан эхилээ. Найман дабаанда дархан абарга Дамдин, Мүнхэ Бат, Баян Мүнхэ, Арсалан Хайдабнар үлдэжэ, Дархан абарга Мүнхэ Бат, Баян Мүнхэнэр үзүүр түрүү булаацалдажа, Баян Мүнхэ түрүүлжэ, Мүнхэ Бат үзүүрлээ.